Yr amgylchedd, uned 3 a 4. Beth ydy'r problemau gyda'r amgylchedd? Mae llawer o broblemau fel sbwriel, yr haen oson a chynhesu byd eang. Ydy sbwriel yn broblem yn dy ardal di? Ydy bendant. Mae llawer o bobl yn taflu tiniau a phapurau gwastraff ar y llawr. Mae'n ofnadwy ac yn beryglus. Beth ydy'r ateb i'r broblem sbwriel? Ar un llaw, dylai pobl defnyddio biniau sbwriel, ond ar y llaw arall, dylai'r cyngor cael mwy o finiau o gwmpas y dref. Wyt ti'n cytuno ddylai fod taliad am gollwng sbwriel ar y stryd? Yn bendant, mae tal o 70 punt yn mynd i helpu pobl i ddefnyddio'r biniau yn lle taflu'r sbwriel ar y stryd. Beth ddylen ni wneud i helpu'r amgylchedd? Dylen ni gofalu am yr amgylchedd achos mae'n bwysig. Gallen ni ailgylchu, plannu coed, glanhau'r afonydd a thraethau a defnyddio llai o danwydd ffosil. Beth ydy problemau'r amgylchedd? Mae llawer o broblemau fel llosgi gormod o danwydd ffosil fel glo, olew, a nwy a llygredd. Mae'r rhew yn toddi yn yr Arctig ac mae lefelau'r môr yn codi. Beth ydy dy farn di am ynni amgen? Mae ffermydd gwynt yn syniad da, ond mae nhw'n broblem i bobl sy'n byw yn agos achos y sŵn. Wyt ti'n poeni am yr amgylchedd? Nac ydw a bod yn onest. Dwi'n trio bod yn gyfrifol, ond mae'r broblem yn fwy na fi. Yr amgylchedd, uned 3 a 4.